Molweni ndiyanibulisa mawethu egameni lika Yesu Kristu makadunyiswe uYesu Kristu inkosi yethu. Impumelelo yethu isemazwini olwimi lethu. Masifunde namhlanje kwincwadi kaMarko uMarka 11 uverse 23. Ufunde kanje: kuba inene ndithi kuni othe kule ntaba funquleka uphoseke elwandle angathandabuzi enhlizweni yakhe asuke akholwe ukuba ezo zinto azithethayo zinokwenzeka. La ngamazwi kaYesu Kristu ethetha ngabantu okumele bathethe ngamazwi abo kanye ngolwimi labamazwi azawuthi enzeke. Xa sifunda kwincwadi yeProverbs Imizekeliso chapter 18 verse 21 uthi amandla okuphila nokufa aselulwimini lwethu, bonke abaluthandayo bayawudla izithelo zalo. Ngoko ke ithetha loo nto ba impumelelo yethu isemazwini esiwathethayo. Kumele sithethe amazwi empumelelo, amazwi angamandla, ngoba amazwi wethu anamandla wokuba yonke into esiyithethako izaliseke ngokolwimi lwethu. Ngamandla wolwimi lwethu sithetha izinto ezingekhoyo sizithethe zibe khona ngokukholwa, ngoba ukholo lukukukholwa kwizinto ezingekhoyo, sikholwa uba zikhona, kwaye ezo zinto ziye zibe khona ngokukholwa kwethu uba zikhona, ngokokuba ke zizinto ngabonwayo ngamehlo enyama, sizenze zide zibe zizinto ezizaliseke enyameni zibonwe ngamehlo enyama. Ingako esithi uYesu Kristu, nabani na kuni othe wathetha amazwi wathi kule ntaba mayifunquleke, phuma lo mazwi emlomeni wakhe lo mntu ewakholwa amazwi, ngoba amazwi esiwathethayo akumelanga siwenze uba akholwe ngabanye abantu kube thina singawakholwa. Afuna kuqala akholwe sithi, emveni koba siwakholiwe thina abanikazi bamazwi azawenzeka ngale ndlela siyifuna ngayo. Ngoba kaloku la mazwi ethu esiwathethayo kulapho khona kukhona amandla, kulapho khona impilo isemazwini esiwathethayo. Ubangaba na uthi wena emlomeni wakho, xa ndina 50 years mna ndizawufa, asoze ndidlule ku50 years, waqhubeka uyitsho loo nto wade wayikholwa, izawenzeka noba kungafika umprofeti waphi akanakuwatshintsha amazwi athethwe nguwe phezu kwempilo yakho. Amazwi akho asebenzela wena. Xa usithi into uzawuyenza, kukho uhlobo labantu abafungayo, noba kuYesu ethe size singafungi nganto emhlabeni. Kunabantu abafungayo, athi umuntu ndiyafunga into ethile nento ethile ndiza kuyenza, ndizayo euniversity, ndizawupasa euniversity, ndiyafunga. Loo nto leyo sawube egqibile ukuyikholwa wayitsho, usebenzela phezu kwayo ide izaliseke ngokwamazwi awathethileyo. Amazwi esiwathethayo anobungozi, amazwi esiwathethayo anamandla. Ufanele siwaqaphele, ulwimi lethu siliqaphele, ngoba uthetha njalo uJames chapter 3 uverse 18 kuyotsho ku10 uba ulwimi lwethu luyingozi ngeyona ndlela, ngoba ulwimi lwethu kulapho kuphuma khona nokufa. Sithetha amazwi aqalekisayo, siqalekisa abantu abenziwe ngokomfanekiso kaThixo, sibaqalekise ngolwimi esilithethayo. Lithi izwi akhona mnyona oluthiba ulwimi ebantwini, ngoba ulwimi luyingozi. Fanele siwaqaphele amazwi esiwathethayo. Ngalo ulwimi lwethu simdumisa uThixo, simbonga uThixo ngolwimi lethu. Kodwa kwakulo mlomo omnye nolwimi olunye siphinde sikhupha amazwi eziqalekiswa amazwi amabi, abantu baqalekiseke. Ngani? Ngenxa yoba amazwi ethu anamandla. uThixo wabeka amandla aselulwimini lwethu. Kuthiwa Ezekile, thetha phezu kwamathambo, amathambo uwaxelele makahlangane. Thetha phezu kwamathambo kube khona umphefumlo. Wathetha amazwi ngoba uThixo ufuna uba sazi bamazwi asekuthetheni kuthi uwabekile kuthi njengoba thina siwafuna kuye, yena wazi bamazwi amandla asemazwini ethu. Wathetha ngelizwi zenzeka izinto. Ubani? Umprofeti uEzekile. Ahlangana amathambo, yamila inyama emathambeni, kwathi kusuka wangena
nomphefumulo, aphakama amathambo abangabantu kwintili awayekuyo. So be careful ngamazwi akho, thetha impumelelo, thetha lento ofuna yenzeke, yiphinda ude uyikholwe, usebenzele kulento oyithethileyo, ungalibali ilizwi lakho ngoba izwi lakho lingamandla akho, lesisixhobo sakho. Ndithi kuwe, mhla kwakulwa uDavide noGoliathi, impi yabo yaqala kumazwi ababewathetha olwimi labo. Uthi uGoliathi, wena Davide, namhlanje inhloko yakho ndizayinqumla iyodliwa ngamadlanga, ndiyinikele emadlangeni. Uthi la iphendula uDavide uthi, impi ayiyo yakho, impi ayiyo yami, kodwa impi kaThixo kaIsrayeli, lo wena uthethe ngaye wamnyelisa. Impi akuseyami, yeyakhe. Namhlanje ngaye ulo endimaziyo, lo owandinqobela ibhere, lo owandinqobela ingonyama, ndayidlavuza ngalamandla. Uthi lowo Thixo lowo nguye ozawujongana naye namhlanje. Inhloko yakho ndizayikhupha kuwe, ndiyoyinika amaxhalanga. Lo nto ithetha bake balwa ngamazwi phambi koba balwe ngokwasenyameni, baqala ngamazwi. Amazwi abo kwaba hawo awina impi phambi koba bona babe bayalwa. Ngako ke ngokwaphumelela uDavide. Unantsika uBeleham wabiza uBhalaki kuba makeze azoqalekisa ama-Israyeli. Xa ifike ezoqalekisa ama-Israyeli, yayinye into ayefuna uba makayenze, kwakufanele uba athethe amazwi esiqalekiso phezu kwesizwe sakwa-Israyeli. Kodwa uThixo wahlala elwimini lakhe uba angakwazi uthetha isiqalekiso, kusuke kuphume ntoni? Kuphume intsikelelo. Yingako endaweni bamama waqalekisa ama-Israyeli, wasuke wawabusisa ngoba uThixo wala uba makaqalekiso, wabeka amazwi elwimini lakhe ensikelelo, ngoba esithi osikelelwe nguJehova akekho onokumqalekisa. Nawe ke unawo lamazwi anamandla. Masifunde futhi kwincwadi yesityhilelo uchapter 1 uverse 16. Waye enenkwenkwezi ezisixhenxe esandleni sakhe sokunene, emlonyeni wakhe kuphuma ikrele elibukhali elintlangothi mbini. Ubuso bakhe bunjengelanga likhanya ngamandla alo. La ngamazwi athethwayo nguJohn uba wabona uYesu, emlonyeni kaYesu kwakuphuma inkemba elolwe macala omabini, isabile elolwe macala omabini. This sword yayilolwe macala amabini ngamandla aselulwimini, uba amandla esinawo afana nesword, uba xa siwathetha ayahlaba, ahlikiza, ahlukanisa umphefumulo nethamba, ahlukanisa umphefumulo nenyama, umongo nethambo. Ngamazwi anjalo athi uYesu xa ethetha ngamazwi akhe, athi amazwi am, ngamanye amagama amazwi olwimi lami, akanawukwazi ukuthi atshintshe, akasawutshintsha, ayawuhlala emunaphakade, kuyawudlula izulu, kuyawudlula umhlaba, akho nento encinci eyawususa emazwini endiwathethileyo. Ngayo amanye amagama amandla asephi? Aselulwimini lethu, lamazwi esiwathethayo. Masiwakholwa, xa siwakholwa lamazwi azawenzeka. Sinamandla, unamandla elwimini lakho. Thetha ukuphila, thetha impumelelo yakho, thetha lento ufuna yenzeke, ithethe ngamandla laselwimini lakho. Yonke into yenzeka ngokuqala kwakho kuyithetha. Wayithetha, wayikholwa, wayenza, izawenzeka. Uthetha ngegama, ukhupha idimoni, uthi ngegama likaYesu Kristu ndithi phuma dimoni. Ivizwi lakho, ibaleka izwi lakho, iphuma idimoni, umuntu aphile. Uthetha ngezwi, izinto zenzeka ngokukholwa kumazwi owathethileyo. Ikhona impumelelo. uYesu Kristu sinike lamandla. Xa sibiza igama lakhe, sithetha ngegunya lolwimi lethu, izinto ezikhona ezingekho sizenza sibe khona, futhi esikubophayo emhlabeni ngamazwi ethu, kuloko kubotshwe ezulwini, esikukhululayo emhlabeni ngamazwi ethu, koko kukhululwa nasezulwini. Ngako qala amazwi akho, thembela kumazwi akho, sebenzisa amazwi akho, sebenzisa ulwimi lakho, uthethe izinto ezilungileyo. uYesu uyakuthanda, ufuna uphumelele. Yingako ekuzisela umyalezo ofana nalo woba amandla okuphumelela aselulwimini lakho. Thetha impumelelo, ncoma abantu, thetha kakuhle ngabantu, bathethe banqwenele kakuhle, abasuthetha kakubi ngabantu, uyabasokolisa empilweni ngoba amandla aselulwimini lakho. Funda ukuthetha into ezilungileyo, thetha insikelelo phezu kwabantwana bakho, thetha insikelelo phezu kwabantu bendlu yakho ngegama likaYesu Kristu. Lamandla aselulwimini lakho. Kuthiwa kuGideon, Gideon qhawe linamandla,
Lamandla phi linamandla ulwimini amandla solulwimini kufanele sithethe njengabantu abawinayo njengabantu bakaYesu Kristu sithembele kuYesu Kristu namazwi esiwathethayo ngoba uyawazalisekisa wonke amazwi esiwathethayo ndithi busiseka wena nabendlu yakho kube kuhle wena ongakamamkeli uYesu Kristu lithuba iselithuba njengoba usaphila usadla ubomi fanele ukukholwe fanele usindiswe sindiswa ke wamkela uYesu Kristu abe inkosi nomsindisi makube kuhle kuwe ngoku kuze kube kunaphakade amen.